تمضي بنا الأيام لنحقق الأحلام إيمانا رغما عن الآلام. للخير والوئام سننشر السلام ألوانا لنعيش باحترام. هو الإنسان روح في كل مكان وكيان يرجو احتراما وأمان. فلتسمع الأكوان قد كرم الإنسان مولانا، هذا هو الميزان. احترام، حب، سلام، أخوة ونهضة، يسر، تقبل ويقين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وسيد العالمين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ва чна чи физ жумайралани чна авур ихтилат тир, чи инсандиз, гьар са касдиз вичин диндикай минимум необходимо знать, гьам не только имамди лагьаналди, имамди лугьудалди, гьар са касдиз, гьар са касди вичи чирна кӀанзава чиз диндин дибар, основаяр, то есть иман вуч я, ислам вуч я, суннат вуч я, ихсан вуч я, ва поподробнее герек кьадар минимум гьар са касди чир хьун лазим я, капӀ кьуна къене ийизвай фарзар ва сив хуьна къене авай фарзар ва запрещённые действия и так далее, гьар са касдиз минимум, который необходимо иметь знания, надо приобретать эти знания. Ва чи диндин основайрикай сад язва чна последний тема, гьабуруз вичиз посвящатьзавай, ам язва закатдикай. Закатул мал именно. Ва чна фи жумада ахъайнавай тир зерновые и так далее, гьабурулай гьикӀ ам гудатӀа, закат гудатӀа, къе, иншаллагь рагьман, чи особенно чи чкадихъ дагъдин чкаяр ва дагъдин туштӀани, любой чкайра гьина аватӀани, эгер вичиз хипер, лапагар ва крупный рогатый скот авай инсан, вичиз верблюдар, девеяр авай инсан, а категорияр авайди, вичиз именно гьабурукай живность авай кас, одним словом, живностдикайни именно гьа чна лагьай кал, дана, бык, вот это имеется в виду коровы, крупный рогатый скот чна лугьузвайди вичиз, гьабур, или хипер, лапагар, гьахьтинбур, или девеяр. Вот и пуд абурукай обязательно инсандиз чир хьун лазим я закат гана кӀанзавайди. Ну, гьабурузни нисаб авайди чпин, чна вилик лагьайвал, вичин уровень, минимальный уровень хьана кӀанзава, гьа минимальный уровеньдиз агакьнавачтӀа, гьадал закат возлагаться жезвач. Ва хипер, лапагарин минимум нисаб яз гьисабзава 40 лапаг. 40 лапаг хьун лазим я инсандиз, ва минимальный 40 хьайила, гьадалай йисан къене тӀимил тахьана, целый йисуз гьакьванбур 40 адаз аватӀа хипер, то гьа по прошествию года са йис фейила гьада гана кӀанзава са йисан кӀел, йис хьанвай и йисанди чӀехиди гайитӀани жезва, но минимум вичиз са йис хьанвай са ама живность гана кӀанзава гьада как закат яз. Ва гьамани хьана кӀанзава дишиди. То есть мужского рода абур выдавать гузвач, только гузвайди дишиди. Эгер авай вири 40-ни гьабурдан вири абур ятӀа, гьерер ятӀа, баранар ятӀа, то в таком случае ихтияр гузва, то гьер гудай, то есть годовалый баран гудай, основном случае ва. Ва гьакӀ гузва вуна 40 лапаг авай инсанар чи хуьре аватӀа, чир хьун лазим я, йисан къене гьадалай тӀимил тахьана, гьадаз 40 абур хьана аватӀа, в течение, например, 20 лагьай декабрдиз гьадаз хьана кӀел или гьикӀ ятӀани, 40 лапаг хьана адаз къе, ва къведай следующий даже шаввал вацра, сафар вацран къене хьанватӀа адаз, муьжуьд лагьай сафар вацран къене адаз хьана гьа 40 лапаг. Къведай следующего года муьжуьд лагьай сафардин именно по лунному календарю йис фейила, гьада гана кӀанзава уже годовалого, значит, ягнёнка гана кӀанзава. Йис хьанвайди ва гьадалай чӀехиди гайитӀани, ам уже вичин, ам вичин патай гена хъсан я. ГьакӀ гана кӀанзава гьада 40 хьайила, 50 хьайитӀани, 60 хьайитӀани, до 121 жедалди. 120-далайни гьакӀ гузва, 121 хьайила уже, 121 лапаг хьайила гьа касдиз, гьада гузва уже кьвед. ГьакӀ гузва гьада 200 жедалди, 200-ни хьана, 201 хьайила уже инсанди гьада уже пуд гузва. ГьакӀ гузва гьада 400-елди. 400-елди гьада пуд гузва, эгер 201-далай гзаф, до 400. 400 хьайила кьулухъ уже гьада гузва гьар са гьадалай са-сад, то есть 400 хьайила кьуд гузва, кьуд годовалых этих ягнят, ва гьадалай винел уже 500, 600, гьикьван хьайитӀани са-са вишелай са-сад гузва. 600 аватӀа, ругуд гуда, 700 аватӀа, ирид гуда, 800 аватӀа, муьжуьд и так далее. С каждой сотни по одному гуда. Им чи чкадал авайди хипер ва инсанар авайдалай берекат хьурай Аллагь, генани берекат чаз хьана кӀанзаватӀа, чи чкайра марфни хъвана кӀанзаватӀа чаз, чаз берекат Аллагь Таалади гана кӀанзаватӀа, чи арадал стхавални хьана кӀанзаватӀа, гьа закат гун лазим я гьа касди. Гьа закат гана кӀанзава лагьана имамди лугьунин причинани язва, гьада имамри, алимри чпиз це лугьузва, чама кесибриз це. Нуждающийся ксар вужар аватӀа хуьре, гьабуруз це. Гузва категорияр ава, гьабуруз гун лазим я. Ва крупный рогатый скот, эгер гьадаз аватӀа кал, дана, там, бычки, гьабурун нисаб язва 30 штук хьун. 30 штук хьана, йисан къене тӀимил тахьана, гьа уровеньда аваз гьадаз аватӀа, то через год по лунному календарю гьада гузва, са йис хьанвай дана гузва. Са йис хьанвай дана. 40-далди. 40 хьайила уже, 40-далай гьада гузва, кьве йис хьанвай уже гьайван гузва, двухгодовалый уже тёлку гузва. Ва гьакӀ, таким образом выдают 60-далди. 60 хьайила кьве дана гузва, йис хьанвай кьве дана гузва. Ва дальше уже после 60 гьар са 30 гьайвандикай гузва сад, гьар са 40-далай гузва кьвед. Допустим, 80 аватӀа, кьвед гузва по двухгодовалый. То есть дальше 120, 130, 160, гьикьван аватӀани, на сколько оно делится, на 30 делится или на 40. Вот, в таком положении гузва, гьар са 40-далай сад гузва, или на 30, если лучше делится, то с 30 одному. С 30 гузватӀа сад годовалый гузва, 40-далай гузватӀа сад двухгодовалый гузва. Ва идан условие мад сефер напоминать ийин чна, йис, йисан къене абур хьана кӀанзава. Эгер, например, инсандиз къе хьана 40 штук лапаг, ва ида хвена, хвена, ахпа са зур йис алатайла, са кьвед-пуд варз или алатайла, ида са кьвед-пуд тукӀвана, вичиз кьурурна или тӀуьна, или маса хьана, идан тӀимил хьана уже. Гьа вахтунда идан ама уже прерваться жезва. Адан уже физва вахт, прерваться жезва, ва гьадан уже закат возлагаться жезвач. Мад адан имущество гзаф хьана, лапагар мад 40 мус хьайитӀа, йис гьана гатӀун хъийизва уже, йис прерваться жезва. Ва гьакӀни гьадан условияр ава, гьалал чкадал гьабур, ада, чтобы он пас их в дозволенных местах. Ва гьакӀни вичи акъудна, тӀа чӀурал хуьзвайбур хьана кӀанзава. ТахьайтӀа, например, ихьтин чкаяр ятӀа, акъудна, например, атӀа пастбище авай туш, вич хуьдай чка авай туш, вообще ихьтин недай шей авач, или гьамиша жив авай чка, например, Антарктида хьтин, или са пустыня ава, вообще са шейни хуьз жезвач вагай, вуна гьа 40 лапаг полностью кӀвале обеспечиваться. Югъди-йифди вуна, то есть круглый год вуна гьабуруз, или большую часть года, большую часть года вуна гьадаз абур гузва. Вуна хвенвай, кӀватӀнавай викӀегь гуз кӀвале, кӀвале откормда авун лазим бур ятӀа, тогда закат не выплачивается. Условием является, чтобы они большую часть года, чтобы паслись на пастбищах. Но эгер пастбище аватӀа, гьада хуьдай чкаяр авайди, абур авайди, горы, долины, пастбище авайди идаз, ятӀани ида откормда эцигзавай кӀвачна, например, цӀуй хьурай, куьк хьурай лагьана, откормда эцигна, целый год кормит. Всё равно идалай закат гун лазим я уже, ихьтиндалай. Вучиз лагьайтӀа ада вичин добровольно хуьзва кьван куьк хьурай лагьана, адаз хуьдай чкаяр авай тир. Вот гьахьтин возможность, гьахьтин условиярни ава. Ва нежелательно, конечно, инсандиз, например, идаз аквазва 40 лапаг авай тир, са хуьзва ида гила йис жез, са кьве югъ, са кьве гьефте, кьве варз амукьайла, ида лишь бы закат гун тавун патал, ида са кьве хер или гьеб специально закат гун тавун патал масахъ гузва, или тукӀвазва, закат гахкун тавун патал, гьакӀ авун нежелательно инсандиз. Адаз гила запретный эцигзавач, вучиз лагьайтӀа, ну, специально, а эгер адаз герек атана, вичиз як герек хьана, или вичиз пул герек хьана, маса хьана, там никакого запрета нет, нежелательность авай туш. Карагьат авайди, нежелательность авайди, эгер гьадаз специально рикӀе ният ава, гила целый са годовалый ягнёнок гьикӀ гуда за закат лагьана, гьам жадность, скупость хьана, таким образом, если гьада специально абур авунватӀа. Ва мад закат гун лазим туш, эгер гьабурулайни вал гьикӀ лугьузвай тир, яцар. Яцарулайни гун лазим, эгер вуна гьа животное ишлемишзаватӀа, как орудие труда хьиз, например, гьада пахать цазва, цан цазва, или гьада вичин груз тухузва, са 2 тонна ини-гьанихъ тухузва, как машинар, КамАЗар хьиз ишлемишзава, или как вот для пахоты использоваться авай гьахьтинбур яцар аватӀа, гьабурулай закат, как закатдик гьабур акатзавай туш. Потому что они как орудие труда уже считаются, а не как животные. Ва кьве касдиз эгер аватӀа мал, то есть живность аватӀа, кьве хозяин, кьве касди совместно ийизва ибуру, чпин хуьзва ва са чкадал гьуьндуьгда. Ну, вири санал я, хуьзвайди санал, ацазвайди санал, тӀуьн гузвайди санал, ахпа са водопойдиз тухузвайди, са чубан хьиз, са чубан авайди ибуруз, и так далее. Вири сад хьиз ава ман атара. Ну, авайди кьве хозяин, кьве скинуться хьана чпин ийизва. Или чун кьуд-вад гадаяр кӀватӀ хьана, чна са 40 абур лапаг ава. Или кьуд-вад кас кӀватӀ хьана, чаз ава 30 это крупный рогатый скот. Санал ава вообще, не отделяя никак, мой, твой авач, а санал гьабурулайни закат гун лазим я. Точно так же къизил хьайитӀани, амай гьа то, что возлагается закат, если такой мушарака аватӀа, то есть объединение, вот с него тоже обязательно надо выплачивать закат. Ва ихьтин кӀвалахни ава, эгер, например, гьа касдиз йис фена кӀанзавани, например, хипер, лапагар, крупный рогатый скотдикай. Мумкин, исятдиз, например, 40-далай сад гудайла, 121-далай уже кьвед гуз къведа. Идаз авай тир, например, йисан къене, идаз авай, допустим, 117 штук авай идаз хипер. Ва пока уже йис жезва идаз. Или са кьве йикъалай, пуд йикъалай идаз жезва йис. Уже по лунному календарю йис жезва. А йис жедалди вилик идаз пока что сад гун лазим я, идан 121 хьанвач ма. Ну, идаз гьа вахтунда хазва кӀелер ва идаз жезва уже 125 жезва, допустим, са 10 кӀел хазва идаз. Гьа вахтунда уже, хотя в течение почти года у него было меньше двух этих. Кьвед гана кӀанзавачир, кьвед сад гана кӀанзавай, кьведал нисабдал агакьнавачир. Ну, кьведал нисабдалди агакьна, гьа йис фидалди са йикъан вилик хьайитӀани, са чуть-чуть вахт амукьнавай хьайитӀани, хьайила уже гьа кӀелерни гьисабзава закатдик уже. Ида уже кьвед гана кӀанзава. Ну, маса лугьузвай алимарни ава, конечно, ну, чи мазгьабдал гьакӀ я. Ва, иншаллагь рагьман, торговлядин закатдикайни чна куьрелди ахъайда, вучиз лагьайтӀа чи цель язва инсанриз агакьарун и ихтилат. Ва чи чкайрал чаз аквазва магазинар, торговляяр ийизвай инсанар ава, чнани торговля ийизвайбур ава. Ва гьаданни, гьадалайни торговля эгер заниматься ийизватӀа кас, гьада с торговли тоже есть закат. Закат гьадални выплачивать авуна кӀанзава. Ва торговляяз гьисабзавайди инсан мус я, са шей къачузва идаз с целью торговли. Са шей къачуна просто вичиз кӀвале тазва, или садаз масаз багъишун патал ва маса цель авазва, идаз са шей товар къачузва, именно идан къаст, макьсад, цель, чтобы заниматься торговлей, хочет продавать. Вот, в таком случае, кроме гимишни къизилдилай гъейри. Гимиш или къизил, гьадал торговля заниматься жезвай касди, как с торговли выплачиваться вуч, вичин закат, гьада выплачиваться как золото или серебра выплачиваться. Хоть он торгует золотом и серебром. Амма шейэрилай, любой шей, что бы он ни продавал, дозволенные вещи, на это возлагается закат. Ва закатни гьар са кас торговлядал заниматься жезва, гьа любой касдал къвезвай туш закатни. Гьадазни а муькуь абур виды заката хьиз, например, виды на имущество, например, золото, серебро, живность, на зерновые и так далее, идазни вичин условияр ава, торговля ийизвай касди закат гун патал идазни определённые условияр ава. Абур авун патал са лагьай условие язва, ада, чтобы савда, гьикӀ лугьудайди, чтобы это была торговля. Например, Инсандиз, идан бубадиз авай тир магазин, торговлядин магазин авай тир, буба рагьметдиз фена, идаз как наследство досталось, ирс яз хьана, гьам торговля, товаром для торговли не считается, потому что им уже его имущество считается. Он, может, будет торговать этим товаром, может, не будет. То есть именно то, гьа вичи къачунвай шей с целью торговли. Гьам са лагьай условие. Кьвед лагьайдини, чтобы къачудайла гьадан намерение хьана кӀанзава именно торговлядин. Чна лагьайвал, ихьтин кӀвале хуьн патал, вичи кӀвале ишлемишун патал, вичи алукӀун патал или там с другой целью себе оставить, такое намерение не должно быть. Намерение именно для торговли, если къачунватӀа ада товар. Ва пуд лагьайди, то же самое, гьа товар, гузвай товар вичиз туна кӀанзавач, именно намерение должно быть для продажи. Ва следующее условие язва, йис хьана кӀанзава, торговлю начал человек сафар вацра 8 лагьай числодиз башламишна вичин торговля, къведай 8 лагьай сафардал уже гьадал къвезва уже закатдин вахт, вот время, целый год должен пройти. Целый год. Например, торговатьна, торговатьна зур йиса, ахпа прекращать хьана идан торговля, закат къвезвач и касдал. То есть целый год должен пройти, чтобы он занимался торговлей. Ва следующее условие, конечно, идан и вид заката инални муькуь а видал хьиз нисаб хьун. Нисаб чна лагьанвай, а минимальный уровень. Гьакьван девлет ваз авачтӀа, ваз уже закат вал возлагаться жезвач. Вал бурж туш ама. То есть ты не обязан выплачивать, ви обязанность туш. Но идани вичин нисаб авайди, гьа нисабни лугьузва хьи, гимишдин или къизилдин нисаб гьикьван тир, 83,5 грамм золота эгер аватӀа, гьакьван товар хьана кӀанзава ви в конце года ви магазинда. Или ви торговаться шей, не обязательно магазин хьун. Ви кӀвале аватӀани товар, разница нет, если ты торгуешь. Вуна первоначальный капитал гьикьван вложитьнаватӀа, ва ахир в конце тоже у тебя сколько вообще товар находится в обороте, килигзава вун. Суммируется ви авай кьван товар, гьикьван товар акъатзаватӀа, ва пулни эгер гьа пул для торговли отдельно эцигнавай пул ятӀа, выручка атанвай, выручка эгер вуна эцигнаватӀа жуваз ишлемишун патал, гьам ва, ну, вуна ви гъиле авай са 100000 манат, вуна пока фена ава галаз, гьисабзава вуна ви магазиндин къене авай товар полностью. Счёт-расчёт ийизва гьикьван аватӀа в конце года. Ва гьа делиться вуна гьа къизилдин закат хьиз одна сороковая часть или 2,5% всего этого имущества, гьикьван жезватӀа делитьна, гьакьванди вуна выплачиваться. Ва гузвай закатни товардалди гузвач, гьана, например, может, вичин авай гьанал конфет-печеньералди или гьанавай вичин пек-парталралди, вичи торговаться шейэр, гьа шейэралди гузвач, гьада пулуналди гана кӀанзава гьа закат, вот эта сумма заката. Ва эгер инсандиз, чна куьрелди лугьузва, конечно, и более подробно уже заинтересованный касди вичи чирда. Ва эгер инсанди гьа йисан къене, например, ида нисабдал агакьнавачтӀа идан сумма, например, в конце года счёт-расчёт авурла, агакьзавач нисабдал. До уровня не доходит, в таком случае на него закат тоже, конечно же, не возлагается. Ва ихьтин кӀвалах хьайитӀа, примерно, инсандиз, например, ава хпералди торговаться авуна, то есть вичел закат къвезвай шей ава хпер. Или крупный рогатый скот, абур малар масах гузва ида. Или девеяр, или золото, серебро, гимиш, къизил, или зерновые, къуьл маса гузва ида. Ну, къуьл и так, и так закат гана кӀанзавай шей, кьвед лагьайди им торговлядалди заниматься жезва. Гьа вахтунда гьикӀ гуда лугьузва. Например, эгер инсандиз аватӀа 40 лапаг, ну, 40 лапаг икӀ умножать авурла, 83,5 грамм золотоди гьадахъ агакьзавач, хипер хуьзвай кас туш има. Им за хипер масахъ гузвай кас, им продавец этих, покупает, продаёт этих баранов. Гьа вахтунда 40 аватӀа идаз в конце года, гьа 40 аватӀани, ну, торговлядин 83,5 грамм золотодихъ нисабдиз агакьзавач ина 40 ама. Гьа вахтунда ида как с торгового вида гудач закат, ида гуда закат как с баранов. Или наоборот, хьайитӀа идаз авайди 39 баран ава идаз, 39 голов. Ва 39 голов ида уже как с баранов закат же не идёт на них уже. Минимум 40 хьана кӀанзава. Но умножать авурла, он же торгует этими баранами. Но идан цена умножать авурла 83,5 грамм золотодиз агакьзава гьадан нисаб. Гьа вахтунда он всё равно должен выплачивать закат уже не как с баранов, а как с торгового имущества. Вот такие тонкости тоже есть. Къуьл хьайитӀани, например, то же самое. Вот эгер там вичин нисабдал агакьнавачтӀа къуьл, 600 чем-то килограммов, то, но сумма если доходит, он торгует именно он этим. Если именно къуьлдал торговаться, вот в таком случае, если как къуьл яз, адан вес не набирается столько веса, но зато сумма набирается как с торгового оборота, как с торгового оборота года. Ну, эгер сумма, вес набирать жезва, идаз ава са тонна, ну, умножать авурла и на товар, товарооборотдин гьадал агакьзавач, 83,5 грамм золотодихъ агакьзавач тонна, допустим. Тогда он не будет платить как с торгового оборота, с торгового имущества, он будет платить как зерновых культур, как гьахьтин абур гуда. Ва эгер инсанди в долг ганвай шей аватӀа, гьадалайни он должен выплачивать закат. Кроме, конечно, малар, хипер, гьахьтин живность ва продукты, къуьл, гьахьтин шейэрилай гъейри. Например, ада къуьл, то есть къизил, гимиш ганватӀа в долг, то ва обратно гахчудай мумкинвални авач идаз. Гьада гуда мумкинвал хьайила кьулухъ уже гьам проходитьнавай вахтунда, когда вичин гъиле уже гьам къизил, гимиш хьайила, ахпа гуда гьада то, что он должен был возмещать, то, что он должен был отдать. Но эгер любой вахтунда вичи гахчуз жезватӀа а касдилай долг, то он всё равно должен, уже год прошёл, он должен уже выплачивать с этого долга тоже. То есть бурж яз ганвай пулуникайни закат гузвайди. Ва выплачивать гана кӀанзавай закат гахкун тавун гунагь язва, яргъал вегьена кӀанзавач. Эгер гьада гана кӀанзавай, например, 40 лапаг авай тир, йисни хьанвай тир, уже закатни обложить хьанвай, ну ида чут яргъал вегьена, са вацралай гуда, кьве вацралай гуда, хипер куьк хьайила гуда, ахпа гуда лагьана, отложитьна, ахпа идан кьена са половина гьа имущество. Ну, ятӀани гьатӀани всё равно къаза хъувун кӀанзава, всё равно гахкун кӀанзава. То, что он уже на него возложилось, уже он всё равно должен возмещать хотя бы, всё равно должен. Ну, яргъал вегьена кӀанзавач. Ихьтин абурни авай туш, къугъунарни авай туш, эгер, например, за са касдиз, атӀа мусурман стхадиз гана кӀанз-, гьа, мусурман стхадиз заз гана кӀанзавай тир бурж. Гьадал бурж авай тир, за гьадаз гахкай тир са пул. Гьада пул, ну, за исятда гьам кесиб язва, ну, категория вичи закат къвезвай ксарикай язва, ну, зи гила 40 лапагдикай са лапаг гана кӀанзава за гьадаз. Ахпа за гьадаз лугьузва, вуна гьам долг гахкумир, и лапагни за жуваз тада. Ам за ваз гузвай тир закат яз, ам за ваз гудач, атӀа буржун, бур как вместо долга я у себя оставляю. Так нельзя. Ты всё равно должен выплатить его, а долг это отдельно должен даваться. Ва мад закат къвезвай туш ихьтин кӀвалах хьайилани, эгер инсанди вичиз къачунва шей, са шей къачунва, ну, гьадаз обработка авунва. Са маса шей авуна ва масахъ гузва. Например, инсанди къачузва кожа, кожа, ада кожа, если масахъ гузва, это как уже торговля идёт. Он покупает и продаёт кожу. Ну, ада кожа къачуна гьада, ну, гьада кожадикай ийизва туфлияр, например. Уже гьадал уже закат къвезвач адаз, уже как торговля, у него уже другое это начало, он производит что-то. Или, например, кӀарацар къачузва, или кӀарац масахъ гузватӀа, как есть тахта къачуна масахъ гузва. Но он так не делает, тахта къачуна, гьада столар, стулар авуна, сам производитьна гудайла, это как торговый оборот, у него это не идёт. Ва лагьана кӀанзава хьи, мад закатдихъ галаз авай кӀвалахрикай язва, инсанди закат гудайла ният авуна кӀанзава. Ният ийидай вахтни язва, вичи гьам гудайла, вичин имуществодай отделять ийидайла гьа шей, им зи фарз тир закат лагьана лугьузва, или гьа са касдиз поручать ийизватӀа, им зи закат квехъ вуна лагьана гьадаз гудайла, и гьа вахтунда намерение авуна кӀанзава, или гьада гайила, са касди, доверенный касдиз гузва вуна, люди, которые занимаются закатом, гьада гайила, ну, гьада маса кесибриз или нуждающимся, которые идут в категории, гьабуруз гудалди, гьа вахтунда ятӀани вуна намерение авуна кӀанзава, ният авун лазим я, что вуна закат гузва лагьана. Аллагьу Таалади чаз закат гудай мумкинвал гурай, Аллагь, закат гудай девлетни гурай, гьа девлетдик берекатни кутурай Аллагьу Таалади. Закат гахкун тийидай мал-девлет чаз жедалди тахьуй, я Аллагь. Девлет, чим гьадал закат гахкун тавуна, къияматдин юкъуз Аллагьдин вилик гунагькар яз акъваздалди. Ассаламу алейкум.